উত্তর পূর্বাঞ্চল বিরোধী কালো বিল সিএবি প্রত্যাহার করতে হবে। অবিলম্বে উত্তর পূর্বাঞ্চল বিরোধী কালো বিল সিএবি প্রত্যাহার করতে হবে। Thwi rinai, phan rinai, CAB kasunai. Lama rinai, jan rinai, CAB no kasunai. Malkhung kolok choliya. Lahar kotor choliya. Thwi rinai, phan rinai, CAB kasunai. অবিলম্বে তিপ্রাসা বিরোধী কালো বিল সিএবি প্রত্যাহার করতে হবে। অবিলম্বে কালো বিল সিএবি প্রত্যাহার করতে হবে। অবিলম্বে তিপ্রাসা বিরোধী কালো বিল সিএবি প্রত্যাহার করতে হবে। Chwng prai talsa swkangno chwng salai pai 12 ghontani National Highway tai railway no chwng kasanani siddhanto. Aboni onupate no tabuk chwng oro kuthumlai tongkha. Hinkhe chwng phungo 6ta hoite 6:30 jora chwng time khlaijak. Aboni bagwi oro borok phaikha. Chwng borok jotono kha kaham rio. Ebong norok bo tabuk media, press, electronic, bibhinno je norok phai chwng bai kok salaio. Oborok phano chwng positive twi lukurokni khunjuo, bwkhao, mokolo nukjak thung chwng muchungo. Tei norokno bo chwng kha kaham rio. Abo kaham twino abo buini bwkhao ma hapnai. Tamo bai chwng Citizenship Amendment Bill ni birodhi khlaio. Abo wngwi thang khang khlai chini borok bwswk je khoti wngno. Tabuk se chini kuno existence, ostitto tongmani hai wngjakya. Bui yangni phainairok sobse kaham borok hinwi India government bo borokno chwngno sason khlainani bagwi borok daitto rijak bisingtwi borokni je kok chaplaimani. Boni bagwi bo norok naidi, ayangni phainai mamang se nono ano satok pitok sason khlainairok. Chini hao chwng sason khomota chini rok kwrwi. Abo tamo khe tai bisa o Citizenship Amendment Bill wngwi thang khong khlai ba nwng ang ba tai kuno ekta chwng kore sakhlai do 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 hinnai kintu practically tabuk bo khlaijak ya bwle. Sixth Schedule o tamo khe borok implement khlaiya Tripura o. Sixth Schedule tongo ADC o. Abo ain tongtwtwino borok village committee khlaio. Committee bo oro chukya. Sixth Schedule o village council wngnai no. Jeta Mizoram wngo, tabuk Meghalaya wngo, Assam wngo, Arunachal wngo. Tabuk Assam o naidi. Garo rok wngthung, Khasi rok, nwng borok bai kaijak sidi, kintu nwng ADC o vote mariya nwng. Nini bwhwi wng khlai, bini bwsai nwng wng mano, kintu nwng bwsa bwtwi mano, aro 20, 25, 30 bosor nwng tongo, kintu nwng aro achaya, nwng Khasi wngya ba, nwng village council o, nwng district council o nwng election mariya. Abo no Sixth Schedule provision ni ain. Kintu abo swkang Amit Shah meeting khlai phuru abo ang sakha je narao constitution no grossly narao ignore khlai, narao bono narao implement khlaiya. Boni bagwi chwng tini citizenship abo wngkha khlai ba tai borok thangnai nang ang. Tai thangnai jaga kwrwi. Tabuk chini next generation no je phainai, borok tongnai. O kwcham kokrok bo norok swrwngya, khnanai bo muchungya, kwbangma tongo. Sixth Schedule ni ortho tamo, CAB ni ortho tamo, boni consequences tamo, abo bo uansukya kwbangma tongo. Tabuk chwng bai chwngno walaio. Tabuk 5, 10 khan motor bike bai gurio, chini sentiment, chini bwkhano durbol khainani bagwi hai chokkorwi tongo. Chwng bai manjak khlai, malai khlai naiyano rok hinwi sa phugra railway rogo. Abo twi rokbo chwng borok tongo. Bwswk tola chwng kwlai kha. Nini ha, nini jati kahamni bagwi nwng bo uansuk di ta. Nini khomotano nini ha, nini jatini bagwi nwng phnang di. Abono chwng tini je 12 ghonta bono usanani chwng sujuk manmani abo tabuk norokno bo sao, norok bo norokni je social service, social print media rok tongmani abo jahate kaham khlai bui bo norokni abo khnathung ebong porethung, abono chwng muchungo ebong tini chwng jotono kha kaham rio. Norokni daitto bo norok khlai di, sorkar daitto sorkar ma khlainai. Miya hoiteno chwngno romnani kok, nana rokom khlainani kok borok khna rio. Norokni daitto bo rom khlai rom di. Chwng jero tongo ekta lenglani somoi mannai, abo khub tongthok janai. Norokno kha kaham rinai chwngno rom di. Hingra kha ta ang bo. Khe borok buphuru romnai romya abo chwng siya. Borok daitto borok khlainai, chini daitto chwng ma achuknai. Aswkno tini o khlaimani particular one, Citizenship Amendment Bill ni birudde chwng. abo 12 ghonta oro chwng lama kasogo. Abono chini main uddesho. Ebong oroni chwngno jur jobosti uthok rinai abole chwng sai maya, abo chini samung ya, khlaibo mano, khlaiyabo mano, abole borokni bepar. Aswkno wngthung. Thank you. Hwnkhe sir, tei kisa miyani salo je central ni je cabinet o pass khaikha CAB no twi Lok Sabha o tlangnani, pass khainani, erpore Rajya Sabha tlangnani. Aboni je borokni gorima je wngwi tongmani, pass khlainani amo hai chaitokmani, abono twi bahai khe protest khainai? Abo Tripura o protest khai tongkha. Tabok chini Tripura bo chini indigenous based anchalik dol tongo, panch choi khan dol tongo, joto bai chwng salainai. Tai chini bubagra bo telephone khlaio, bahai twi agongnai khlaina, abo twi rok salaio. Chwng jotono kwthawi achuklaiwi bono mukabela biyang twi khlai khlai effective wngnai. Chini ha, chini jati no bahai twi narwk mannai. Aboni twi chwng o program rok paikha khlai North Eastern ni bibhinno student organization rok tongo, student okra rok bai bo chwng poramorso khlainai. Borok jodi program khlai mankhlai, aro bo chwng thangnai. Ebong obo kintu khoroksa khoroksa kaisa dol ni haiya, chwng jotono oro involve wngnai nango. Obo chwng hai twino naio chini INPT torof hoite. Tini INPT khlai phano oro bibhinno borok phaio, kok ma sanani avenue tongo, sujuk tongo. Jehetu chwng siya kwbangma tongo, aro khoroksa songgothonni borok phai bini kok sakhlai kwtal issue bo phai mano. Obo twi rokno chwng jotono respect khlaio, jotoni kokno chwng khnanani muchungo. Jahate obo twlwk twlwk nearest hai twi chwng khlai chwng bahai twi bo strongest way o chwng bo protibad khlai mano, aro chwng uansugwi tongo. नहीं चाहिए। Citizen CAB bill नहीं चाहिए। We want justice. नहीं चाहिए, नहीं चाहिए।